Assalamu alaikum, Radio Télévision Tambara, mate araŋ foy? Iri hunkuna alarba wiciri kambu albahaarey kaŋ iri sokona kande araŋ se ngey neeya. Laabaari jina day, a manti kala jiiri 62 neeya iri laabo du nga jine duura. Misa wane fondo ra, iri Niger laabo jine funa Mohamed Bazoum a gaaray no-din Tilbeeri, nangu kaŋ i koy ka tuuri-izey duma. Iri ma hangan haŋ kaŋ iri hangasiney jare ga kande iri se. Kaŋ ni cabe 3 août, président a na Tilbeeri région suuban, nga ma ka ga tuuro duma. Irkoy n'i cabe lokaco mo, i na président dum Ɲamay, iri ka neewo Tilaberi, a na tuurey jingaro te, bumbo ka ga tuurey duma. Yaadin ga iri ga hin ga ne, iri Tilbeeri laabiizey kulu, i ga farhã da kaŋ président de la République na Tilbeeri région suuban, neewo a ka ga tuurey duma te 2022. Yaadin ga farhã bambata no iri se, kaŋ a na Tilbeeri région suuban ga ka ga tuurey dumo te. Vraiment, iri ma kaani, iri ga saabu mo président de la République se, a ka mo, a na nga tuurey jingaro duma te baani. Iri ga ŋwaaray mo, Irkoy ma ye nda fu baani nda laafiya. Bon, waŋ kaŋ ciyaŋo iri ga te tuurey boŋ Tilbeeri izey kulu se. Tuuri, da i na duma, laabo kulu wane no. Da ni na tuuri duma, manti duma ga dira hinne no, tuuro ga ba saajaw. Da tuuro i na saajaw, a te tuuri ɲa, laabo kulu no ga nafa nd'a. Zama araŋ di, hunkuna safari kulu kaŋ iri go ga hã nduɲɲa ra, tuuri no i go ga a te nd'a. Yaadin ga tuurey wo manti yaamo se no i go ga ka g'i duma. Hari boobo no go no kaŋ tuurey, da i n'i saajaw i te. Hari boobo no ga fatta tuurey ga kaŋ ga gaaham ba no gumo. Yaadin mo no hala ka sohõ fondo follonka ra ne Ɲamay kwaara, zanga mate kaŋ a te iri se doonay, lokol CEG 8 lokol ize zeeney kaŋ yaŋ hunkuna i te goyteeriyaŋ. Wo-din fondo ra, i gaaray hunkuna zaaro ba funandiyaŋ fondo ra, i ye ga ka ngey lokol zeena ra ga ngey tuuri-izey duma. Iri ma hangan fondatrice AI tonko mate kaŋ a na fahamandi nda iri laabaari sambukoyey se. Iri ga ka da iri day zaami Fidèle wo, mate kaŋ cine araŋ maa da doonay ra sanno din, cimi no, Amis Fidèles, jiiri ka jiiri iri ga tuuri-ize dumayaŋ te, waati kulu kaŋ cine Irkoy n'iri cabe iri laabo mayray duyaŋo, jiiro ka ga to kaŋ se i ga ne 3 août, iri ga tuuri-ize duma. Donc, tuuri-izo din duma alforma ra, araŋ di iri na iri maire commune 4 burɲe, a ka ka tu iri se, nga nda directrice de l'environnement commune 4, a ka ka iri ga goyo wo ga. Donc, suivi wo do haray no ay ga ba ay ma ci araŋ se, insha Allahu, direction de l'environnement borey, i na alkawali sambu iri se, i ne da Irkoy ba ngey ga te lokaci ka lokaci ka ka tuuri-izey wo guna, i ma du ga za da fondo yaŋo ra. Donc, iri si ne hay kulu kala iri na Irkoy Taala saabu. Zama CEG 8 hunkuna da araŋ koy guna banda, fait général de division Seyni Kunce, a tuuri ɲa yaŋ go école wo ra, a na 3 août tuuri duma ne. Donc, école wo, école no kaŋ a gonda taariifi boobo. Première promotion borey ka, i na tuuri duma. Donc, hay kulu no iri si ne kala iri ga ŋwaaray Irkoy ga, kaŋ si boro fo ŋwaaray, a m'iri cabe yeesi ya-cine, iri ma ye ga ka ga care kubay ne, iri ma tuuri-izey duma. War mo kaŋ ti presse, araŋ ma ye ga ka g'iri sambu mate kaŋ cine araŋ n'iri sambu nda. Iri ga profiter mo ga bora kulu fondo goy, iri g'i barka nda jiiri bareyaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma kande iri Niger laabo se lakkal kanay. Iri go ga ŋwaaray. Kaydiya albarkanta, iri go ga ŋwaaray. Les CEG 8 nous servaient de cadre de rencontre, d'apprentissage, d'amitié vraie et de partage. Hala hõ fondo follonko ra day, tuuri-izey dumayaŋo fondo ra day, no-din Château Neuf lokolo ra, i koy ga tuuri-ize yaŋ duma, iri ma hangan fahamandiyaŋ kaŋ boro wo-ne a te iri se. Iri hunkuna susubo, haŋ kaŋ n'iri margu neewo école Château Neuf ga ti, araŋ bay iri Niger laabu boŋ duura jiiri baranta. Nga no a jingaro, a te iri se naamu iri Niger laabo ra, i ma tuuri dumayaŋ te. Wo-din ga kande association fo kaŋ se i ga ne Association pour l'émergence de la culture nigérienne et africaine. A na mairie burɲa, i ma ka, i ne ngey gonda tuuri dumayaŋ neewo école ra. Haŋ kaŋ kande mo, i du ngey boŋ duura tira kaŋ ga naŋ i ma ngey goyey te, i profiter da 3 août jingaro, i ne ngey ma tuuri dumayaŋ te. Wo-din se no i ne za day kaŋ commune 3 ra no école go, a ga hima nda ngey ma iri. Wo-din ga ti haŋ kaŋ kande iri subo ra neewo. Iri ga ba iri ma fahamandi Niger jeunesse se. Hay kulu kaŋ boro ga te, boro ma te devis hanno. Hunkuna iri boŋ duuru jiiro zaaro no. Zaari no kaŋ a ga saba nda waati kulu borey ga tuuri duma ga. Iri na wo-din choisi, iri mo ma kande iri boŋ gaakasinay borey se, i ma di haŋ kaŋ boro ga hin ga te kaŋ manci nda boro ma boro fo hã mate no ni ga ba ni ma te. Awo, haŋ kaŋ kande iri ne, sohõ iri ga tuurey wo duma Château Neuf école ra. Donc, 3 août wo albarka ra. Tuuri ya binde, araŋ ga bay kaŋ alfarma no a si nangu kulu kaŋ no a go. Iri wo, iri ka kaŋ go no, iri na mataki sambu kaŋ ga naŋ tuurey kaŋ iri te din, iri ma du ka bay mate kaŋ no i ga, zama COJES borey go no i ra, kura borey go no i ra, anciens élèves de Château Neuf i go no i ra. Donc, ngey no, iri nd'ey na me folloŋ haw kaŋ tuurey ba iri n'i dum, manci iri ga n'i taŋ yaadin no. Yaadin ga, iri wo résultat no iri ga ba, manci chiffre no iri ga ba. Danga chiffre ga ci ni duma ni koy. Mais iri ga ba no résultat normal kaŋ waati kulu kaŋ cine da i ka i ma ne tuuro kaŋ borey duma naŋ 2022 ngey no to ya wo cine. Awo, wo kaŋ iri ga ba. Yaadin mo no hala ka sohõ hunkuna susubo ra lokkolo kaŋ se i ga ne IFEC. Lokkol izey day i ka neewo Radio Télévision Tambara Saruso Zure ga mo daaru nga guna mate kaŋ goy-teerey go ga ngey goyo te nd'a. Iri ma hangan lokkol izo ne jine funa ra mate kaŋ a na fahamandi nda iri se. Nga ti culture professionnelle. Culture professionnelle mo, i n'iri no radio yaŋ, télévision yaŋ kaŋ yaŋ do iri ga koy, kaŋ yaŋ maayo ra gonda Tambara. Iri ka Tambara mo hunkuna. Iri ka ga te visite no, iri ma du ga bay hari kaŋ no iri ga ci da i n'iri hã, zama dossier boŋ question yaŋ no go no. Question yaŋ mo, Tambara question yaŋ go a ra. Da iri mana ka mo, iri si hin ga bay. Iri si hin ga répondre. Kaŋ iri ka ne wo Tambara, iri di boro yaŋ kaŋ yaŋ Irkoy ma ci mo, i ga boro tarba tarba yaŋ hanno mo, i ga goy nda boro, da boro n'i hã, i ga tu. Iri di kaŋ Tambara goy-teerey kulu, afo sinda masala. Ce yaŋ kaŋ iri ga te borey do ga ti kaŋ boro kulu kaŋ gonda nga hay fo, commerce haraka wala hay fo hããyaŋ kaŋ ga a si bay, a ma ka Tambara, i ga tu a se, i ga a no hay kulu kaŋ a ga ba a ma bay nga questioney boŋ. To, madalla, borey kaŋ lakkal nda suuru daŋ ga hangan iri hunkuna alarba wiciri kambo albahaarey se, ne no iri to i me. Kala iri ma ŋwaaray hinkoyo gaabi koyo a ma iri cabe suba. Nangu kaŋ iri du itaji yaŋ ka toonandi araŋ do, iri hangasinay kaŋ n'iri gaakasinay da iri bumbo da amma iri ma ne araŋ se iri ma kani nangu kaŋ ciino ba no kani.